Аэрофлотонть прядовить ремкомплектнэ. Курок сави теемга вейке иневенч, калавтомс омбоценть. Блумберг сёрмады. Седе мейле, кода Владимир Путин яволявтсь Украинасо спецоперациянь ушодомадо, Аэрофлотонь топ-менеджертнэ знярыя часонь ютазь пурнавсть авиакомпаниянь штаб-квартирасо. Неть сюрреализмань кортамотнесэ темакс ульнесь Россиянь авиафлагманонь бюджетэзэ, спецоперациядонть ды седе, мезе сон канды компаниянтень, нама, валгак кияк эзь мере. Ней компаниянть учить Советэнь Союзонь шкатне. Санкциятнеде Боинг ды Airbus иневенчтнень арасть ремонтонь ды ливтямас анокстамонь пельтне. Секс компаниясь ливтни ней ансяк Россиява ды ансяк Россиянь иневенчтнесэ. Борис Бондарев, Русь ООН-со мельсэ лездыцясь, тусь важодема таркастонзо. Тесэ сон важодсь 27 иеть. Меельце 20 иеть важодемань перть мон ламо неинь эрьва мезе минек масторютконь политикасонть. Ансяк зярдояк монень эзь ульне истя визькс, эсь масторонть ды эсь важодеманть кисэ, кода 28 иень даволковонь 24-це чистэнть. Ушодозь Путинсэ Украинань каршо агрессиянь тортингесь, те чумо тев аволь ансяк Украинань раськенть каршо, те стака чумо тев Россиянь раськенть каршояк, кона куяв Z-тешкссэ черькстызе весе кемематнень минек масторсо демократиянь панжомадонть. Сёрмады сон эсь туемадо сёрмасонть. Течи Масторютконь тевень министерствась важоди а дипломатиясо. Сон види-касты манчема, кирвазти кежть ды тортинге. Дипломатиясь уреди башка ломань лангс, конат а мелявтыть Россиянь раськекуродонть. Россиянь эзть кадово ялганзо ды тевесь минек масторонь агрессиянь политикасонть. Тевесь аволь русофобиясонть, конадонть свал кортыть Россиянь телевидениясонть, яволявтсь дипломатось. АР агентствантень комментариясонзо Бондарев мерсь: "Монь долкось явомс венькстямочинть эсь масторонть тевензэ кисэ, ансяк монь арась истямо мелем". Сон тердинзе лия ООН-со Россиянь дипломаттнэньгак теемс кода сон ды туемс эсь важодема таркасто. Россиянь арасть ве мельсэ аштицянзо, секс сонзэ деградациясь карми молеме седеяк бойкасто ды сон карми пирязь весе мода мастордонть. Салехард ошсонть омбоце ие кранось нежеди кудо, нама, аволь эрьва чи, ансяк зярдо пуви варма. Чиновниктне алтыть, те аволь ламо шкас, зярдо вармась оймави, сынь нейке кудонть кершасызь кемекстыця конструкциясо. Кудось теезь а умок, кавто иетькак эзь юта. Стявтызе сонзэ Чечнянь компаниясь Горстрой. А эрить кудосонть полициясо важодицятне. Россиянь Федерация эрязасто кармавты рузонь православной церькованть ветямс ятонь, Украинань каршо венстязь важодеманть, Украинань раськенть каршо геноцидэнь топавтоманть. Кортамось моли сеть поптнеде, конат уредить Курсконь, Брянскоень, Воронежень, Белгородонь, Ростовонь буйтнесэ. Сетнесэ, конат Украина маласо, неть епархиятненень кармавтозь ковонь кувалт ютавтомс мероприятият, анокстамга неть буйтнесэ эрицятнень мобилизациядо яволявтомантень. Бути сон карми яволявтозь, ютавтомс сонзэ нежедеманть информациясо, путомс тевс весе церьковань ресурстнэнь, акценттнэнть ды информациянь кампаниясонть мерезь путомс НАТО пельде Украинанень лездамонть лангс, кепедемга ломантнень те лездамонть каршо. Теде башка, моли кортамо РПЦ-нь од секторонть теемадо. Сон карми уредеме олячивекс теезь территориятнесэ. Сонзэ тёкшмелесь анокстамс ды ушодомс Московонь патриархатонь важодеманть а умок нельгезь Украинань кедьстэ регионтнэсэ. Келя, поптненень эряви вешнемс лояльнойть оккупанттнэнень ломанть, совавтомга сынст оккупантонь кирдивиентень. Православной храмтнэнь эряви теемс неть кармавтоматнень топавтома центрат. Тень пингстэ анокстави весе церькуватнева важодицятнень тевень ваномаст, самга мельс, лояльностест кувалт. Бути мезе а истя, кардамс уредемаст ды максомс сынст ютамга сынь фильтрациянь мероприятиятнень. Тень лангс максови колмо ковт. Те шкастонть оккупантось арси весе Украинань религиясо важодицятнень полавтомс Московонь поптнень лангс. Мезеяк од тесэ арась. Кежень империясь важоди вейкетьстэ, кодамо лемезэ а уле: Российская империя, СССР эли Российская Федерация. Антироссиянь санкциятне вачкодсть тов, козонь кияк эзь учо. Чивалгома ёнонь фирматнень арась мелест ускомс Россияв керлингс налксемань кевтнень. Кода ней анокстамс спортсментнэнь, аламодо а ранги Россиянь керлингень ассоциациянь президентэсь Дмитрий Свищев. Китаень компаниятнень марто сынст арась чарькодемаст. А истят парт кевтне, а сеть стандарттнэ. Кода ней анокстамс командатнень, пеняци Свищев, кода кортыть, шка ёртнемс кевтнень ды шка кевтнень пурнамс.